Kuidadu ó-nia matan atu keta bosok ó-nia nanál. Ouvintes, telespetadores no maluk sarani doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Iha rai-laran, iha rai-liur no iha fatin ne'ebé de'it mak imi hotu horik bá. Dezeju loron ksolok ida ba ita-boot sira iha momentu kmanek no furak ida-ne'e. Husi Estúdiu Sentrál Bebora Dili, hamutuk fali ho ha'u ita-boot sira-nia belun Padre Abito Brites, iha programa Haburas Vida Espirituál ba edisaun 255, iha kanál GMN TV no Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Belun doben sira hotu, lalika lakon tempu no hasees an iha kanál ida-ne'e. Ha'u sei partilla hamutuk ho ita-boot sira iha loron furak ida ohin ho ninia tema ka títulu: Kuidadu ó-nia matan atu keta habosok ó-nia nanál. Belun doben sira hotu, kuidadu ó-nia nanál atu labele ko'alia buat ne'ebé aat. Kuidadu ó-nia ibun atu labele bisu-bisu lia ne'ebé bosok. Inspirasaun ida-ne'e foti husi Salmu 34, versíkulu 14. Ho hanoin ida atu lori ita hodi komprende no kuidadu didi'ak elementu sira iha ita-nia isin-lolon. Elementu sira ne'ebé iha atu tulun, atu kuidadu nafatin ita, atu lori ita la'o ba to'o iha mehi ida ne'ebé ita hotu ninia mehi. Belun doben sira hotu, liafuan kuidadu signifika vijilánsia ou matan-moris neon-na'in. Matan nu'udar elementu ida husi ita ninia isin-lolon. Funsaun husi matan bele haree. Funsaun husi matan bele lori ó-nia isin-lolon tomak la'o tuir naroman. Nune'e mós nanál, elementu ida husi isin-lolon ita ema nian. Nanál ninia funsaun atu pronunsia, ka atu temi sai buat ida. Nanál ninia funsaun mós atu bele koko hahán ninia midar ka sabór, manas ka malirin, midar ka moruk. Ne'e funsaun husi elementu sira isin-lolon nian balu, hanesan matan no hanesan nanál. Ho hirak ne'e lori ita atu bele komprende, matan ho nanál la'ós de'it ba iha funsaun sira-ne'e. Aleinde husi ida-ne'e, bele hamonu no bele husik mós ita ninia isin-lolon monu ba iha pekadu, ka monu ba iha hahalok ida ne'ebé aat. Belun doben sira hotu, livru Sabedoria kapítulu 2, versíkulu 1, 12 to'o 22, haktarak mai ita, ka fó hanoin mai ita atu halakon ita ninia hahalok aat. Nia dehan, se buat hotu-hotu ne'ebé la'o tuir isin ninia hakarak de'it, buat hirak ne'e bele lori mós ita ba iha tentasoens mundu ne'e nian. Tan ne'e, kuidadu nafatin elementu hirak ne'e. Iha Sabedoria kapítulu 2 versíkulu 1, kontinua ba iha versíkulu 12 hodi to'o iha 22, lori mós ita atu bele komprende kona-ba ema laran aat. Belun doben sira, ema hotu ne'ebé Maromak kria, Maromak halo furak no kmanek tuir ninia ilas. Maibé ema ne'ebé aat, kategoria pronunsia buat ne'ebé la di'ak sai husi ninia ibun. Ida-ne'e mak aat, ema hotu-hotu ne'e di'ak. Maibé hahalok mak determina ema ne'e di'ak ka ema ne'e la di'ak. Hahalok. Tanba ne'e, kuidadu nafatin ho hahalok hirak ne'e, atu labele monu ba buat ida ne'ebé aat. Tanba ema laran aat ne'e, ninia planu maka atu hamonu ema laran di'ak sira. Kuandu ema laran di'ak sira monu ona ba iha susar, ema laran makerek sira-ne'e haksolok tebetebes. Kontente, nia kontente tanba nia bele haree ninia belun ida monu ba iha terus. Ne'e mak ema laran aat. Ne'e mak konseitu ne'ebé livru Sabedoria aprezenta mai ita. Belun doben sira hotu, laran aat sira-nia nanál mak ko'alia aat. Laran aat sira-nia ibun mak haklaken lia bosok. Kuandu laran makerek sira haree ema laran maus ninia sofrimentu, ida-ne'e mak sira-nia ksolok. Maibé, hanesan ema sarani, la'ós ida-ne'e mak importante. Oinsá mak atu bele tulun hodi hasai ema hirak-ne'e husi dezafius. Belun doben sira hotu, Livru Sabedoria lori hela ita atu bele bá hatene no komprende kona-ba lala'ok sira Jesus Kristu nian. Iha Evanjelista São João, Evanjellu João, kapítulu 7, versíkulu 1 to'o 30. Nia fó mai ita katak ema sei tolok no tafuik-kaben, ka ema dehan aat kona-ba Jesus Kristu. Tan de'it nia korrije ema laran makerek sira ninia hakarak. Belun doben sira hotu, ho nune'e mós moras aat ida ne'ebé hada'et ba ita ninia an ohin loron mak ida-ne'e. Gosta atu bele konta ema ninia an. Seidauk haree buat ida-ne'e ho matan, seidauk haree kaer ho liman. Rona tutan husi belun ida ne'ebé la klaru, espalla mós iha média sosiál. Hodi halo nakdoko ema sira seluk ninia fiar. Maibé, São Paulo dehan, buat ne'ebé ita haree ho matan ne'e mohu lalais de'it. Buat ne'ebé ó tau iha status sosiál ne'e loron ida sei lakon. Maibé fiar ba Maromak nunka atu lakon iha ó-nia moris. Kuda ida-ne'e iha ó-nia an. Jesus Kristu sai ezemplu ba ó-nia moris. Belun doben sira hotu, ho hirak ne'e, la sees mós ho ita kreda ninia hanorin. Ita mak kreda, no kreda mak halibur ita. Kreda hanesan inan atu kuida ninia oan sira. Kreda hanesan mestra atu hanorin ninia oan sira. Buat ruma sala karik, halo favór dehan ba malu. Kontaktu ba malu antes hafoin ita halo publikasaun ka buat hirak ne'e. Ne'e kategoria ema laran makerek, ema laran aat sira-nian. Belun doben sira hotu, iha Ebreu kapítulu 12, versíkulu 4 to'o 15, hodi dehan, husu atu ita soe tiha ita-nia lisan aat sira-ne'e. Keta halo lisan aat sira-ne'e sai hanesan ita-nia rikeza. Ita-nia rikeza mina ka mina-rai natoon de'it ona. Keta halo rikeza hirak ne'e iha ita-nia an. Fó marjen la di'ak ba ita-nia sosiedade ohin loron. Fó marjen ida la di'ak kuda hela ba ita-nia futuru, ita-nia jerasaun sira. Husik lisan aat iha ita-nia moris. Belun doben sira, ne'e mak lisan aat ne'ebé ita konsidera nu'udar ita-nia rikusoin. Hatoman ita-nia an, haree buat hotu ho ksolok, ho matan fuan nian. Lalika haree buat hotu-hotu ho matan arrogánsia, la iha folin, inútil iha ita-nia belun ho Maromak ninia matan. Belun doben sira, haree buat hotu-hotu ne'ebé ho domin Maromak nian. Lalika haree ho ódiu no vingansa. Buat hirak ne'e sei la lori ita ba felisidade. Tanba ne'e, atu la'o to'o ksolok ida-ne'e, tenke hakuak ho sofrimentu ne'ebé iha ita-nia an. Salmu 126 dehan mai ita: Sé mak kuda ho matan-been, nia sei ku'u ho ksolok. Buat hotu-hotu ne'ebé ita haree ne'e tenke sai ksolok. Maibé ksolok ida-ne'e tenke hatuur iha hanorin sira kreda nian no Maromak nian. Belun doben sira, labele haree terus ida-ne'e hanesan rama isin ida ne'ebé hakanek ona isin-lolon. Maibé ó haree terus ida-ne'e sai hanesan lapis ka lapizeira ida atu hakerek ó-nia fallansu, ka atu hakerek ó-nia hahalok aat sira atu bele muda iha ó-nia moris. La'ós muda ohin, maibé pelumenus neineik, atu nune'e bele la'o ba to'o iha rohan. Karik buat hirak ne'ebé la di'ak sai hanesan lisan aat, husik iha ita-nia moris. Belun doben sira, profeta Oseias iha kapítulu 6 versíkulu 1 to'o 6 dehan nune'e: Konvida ita atu fila ita-nia laran ba Maromak. Lalika fila laran ba ita-nia maluk sira demais. Tanba ita fila laran demais ba Maromak, ita fila laran demais ba ita-nia maluk sira, haluhan Maromak. Tanba sira mak sai ema prinsipál iha ita-nia an. Sira ema prinsipál, maibé konsidera sira ilas Maromak nian ne'ebé atu hafutar no haknaar ita-nia moris loroloron iha sosiedade ne'ebé ita horik ba. Tanba ne'e, buat hirak ne'ebé ita lakuran, Maromak sei haraik ba ita, tau iha ita-nia liman laran. Jesus Kristu, nia moris hi'as husi mate atu lori domin, transforma ita-nia an sai moris foun. Oseias dehan liafuan ida-ne'e: Imi-nia domin hanesan kalohan dadeer-saan, imi sei namkari sedu. Imi-nia domin hanesan mahon-ween dadeer, nia turuk lalais no nia sei maran sedu. Maibé halo imi-nia an, imi-nia domin sai hanesan mota ida ne'ebé sulin la hatene tuir ninia tempu. Udan bailoron, bee-matan ida-ne'e sulin nafatin. Atu sulin to'o rohan, buras nafatin, ninia xave ida de'it, fiar iha Maromak, no la'o iha Jesus Kristu ninia hanorin sira. belun doben sira. Fasil tebes ibun temi hadomi igreja, maibé susar ka lalais de'it domin ba uma-kreda ida-ne'e ho ibun tutun, se ita la tau ita-nia an hanesan sarani ida ne'ebé loloos. Belun doben sira hotu. Tanba ne'e, ita la tau ita-nia konfiansa iha Maromak, ita-nia ibun ne'ebé lori ita bele haklaken buat ne'ebé falsu. Ita-nia matan hateke ba buat ne'ebé la loos, ita-nia nanál pronunsia hodi oho ita-nia isin rasik. Kuidadu ó-nia matan atu labele bosok ó-nia nanál hodi dehan sala. Mensajen ba ita hotu iha loron ida ohin mak ida-ne'e. Kuidadu ó-nia isin-lolon tomak. Basá ó-nia isin-lolon tomak ninia ahi-oan mak ó-nia matan. Kuidadu ó-nia isin-lolon tomak. Basá ó-nia isin-lolon tomak ninia surik mak ó-nia nanál. Hein katak ita-boot sira hotu reflete iha loron ida ohin atu kuidadu ita-boot sira-nia nanál, kuidadu ita-boot sira-nia matan, atu la'o tuir nu'udar ilas Maromak nian ne'ebé furak tuir ninia tempu iha ó-nia an. Amen.